Digital News Front Phuloni Branch aro atum pen neliphansi konchunbang mate secretary arpu nangpekponlo lapen maiphu Budho Sing Hanse aphansi arpu pekponlo. Laso arpu kepek along kadokave pherangke klembangphu atum chedonpet chedonsar pensi nelitum banghini aphansi alangli pu Budho Sing Hanse aphan president arpu pekponlo lapen neliphan secretary arpu nangpekponlo. Lasi pherangke keklem kedam non kevangji along keklem kedam along nelitum sitame un-an pen bor-iponpo pusi neli secretary hoi pen sitame kebor-ipon aphansi chesikponlo lapen pu alangli maiphu ahin pen sitame la-an sose kepabor-ipon aphansi nelitum angbong sitame chingvai chethanponpo. Lasi non kevangji do-an dak klembangphu dak bangkrep di do dak Phuloni aro along abangke, lasi alanglitum sitame non kevangji arni pensi la-an sose keklem kedam kepangtangponji lapen koson kopi pensi keklempon nangjima pu lahai alam aputhak sitame nelitum chingvai chingsaiponbompo lapen mesen me-et pensi kaike mata nelitum dak kengkam chejorponpo pusi neli secretary hoi ahin pen sitame kadokave dak klembangphu atum pen sitame chingki chethanponbompo. Lasi pini neliphan arpu nangpi ke isi ning aronglo lapen isi ning theponlo non kevangji along sitame neli sitame la-an sose keklem kebor-ipon aphansi neli ahin sitame bor-iponpo, la-ansi neli lamthe ingtonponlo, kardom kadokave. Ilitum choro dak bek nangji Karbi Anglong Live atum along pen penang an ka-inspire dun do. Si pu ilitum dak Phuloni alangli klem baring lo, alangli ahot adur pen chenglo keklem kedam nelitum aphan lamthe than meheno along sitame lam nangpakengdun. Si alangliphan sitame akero piparpiklo. Laso ajoksi pini alangliphan advisor arpu sitame peklo. Pen puthot damthunang kechengsi abangke Budho Sing Hanse la ini malo president arpu mate maiphu arpu dak chedonsar pen. Pen puthot damthunang dunthu abangke dak Phuloni pherangke pen kaike kacherok to alangliphan ta choro bek ni, non mat alangli secretary arpu alangliphansi pekponlo, mate kongchunbang Phuloni Ingti Kathar. Alangli ke penang ke viral, dak Phuloni pen ke viral nai rong lo. Alangliphan pen dam sepajuk lo. Itu mate lo. Pen puthot damthunang Bidor Sing Terang, alangli sitame kachepadukpik abangphu lo, kaike mat cheroktok pen pherangke la news kirit dun abang, alangliphan sitame vice president arpu alangliphan. Pen puthot damthunang Prandhon Kro, labang ke din din bang finance secretary, alangliphan. Puthot damthunang Barite Tokbi. Alangli sitame klem baring lo, penang an aningkan dolo tu Rongpi Sangho alangli pen klem ra pule pudet achoklo, alangli ke klem kedam along nelitum aphan nangpakengdun penang an nelitum chethekponlonglo, kosonsi keklem kedam, kosonsi alui atum aphan kachingkipon nangji, ma non mei kepha, lahai hui sitame alangli penang an nelitum aphan nangcherap nangchetongdun pen biti suri nangpidun, alangli Assistant General Secretary AGS arpu alangliphansi pekponlo. Puthot damthunang alangli non na pini alangli methang ahem sai ko pusi pu, kami amen pen kapondetpo, Sarhon Ingti, non amat ilitum along trending, Karbi Anglong Digital News pen abangke ekdom ke-active nai news pulote Karbi Longri Abirta, dak Phuloni pherangke lake Sarhon Ingti, alangli office secretary, alangliphansi arpu pekponlo, aphan sitame alangli ahem methang asai, kaprek asai dokok pusi pu. Puthot damthunang Phuloni along pen damhet pulote intellectual correspondent mate bidi suri kaprek kaprek ason sitame kaike mat bidi nangpidunver abangphu lake Siva Bey, organizing secretary, TK News correspondent. Lapen puthot damthunang alangli sitame klem baring lo, Clarkson Kro, alangli penang an aningkan dolo klempon, alangli sitame bidi suri nangkepidun, keklem lason ke meno, lason ke me, lahai nelitum aphan klem nangkejapon. alangliphan sitame akero pijok, lasi alangliphan arpu pekpon lake Game and Sports Secretary, alangliphan. Lapen puthot damthulang, labang member lo, Jackson Tokbi, labang sitame alanglitum center asor, lapen methang sai kaprek dokok pu, labang si tongdetlo. Lapen puthot damthulang, abang ke ilitum dak Phuloni ahavar along alangli kaike amat cultural ahin aning dok mate ilun tekang sitame aning dok tik abang pu masi alangliphan cultural secretary arpu si pekdetlo. Nang laden Dhrubo Bey, alangli ke singer, lapen ilitum along media committee, alangli lo. Lapen puthot damthulang, alangli sitame klem barim lo, alangli klem chepadukpik, penang an do, ne pen aphrang si alangli klemlo, alangli pen konghek sitame bidi suri abang kaike amat aning arlo chibibe, kaike amatsi kosonsi ne pen aphi atum abang ne sonthot mate kepaphrang atum nangji alangli sitame keja abang pulo, labang ke kaike kecherok tok ajoine si alangliphan publicity arpu pekponlo, Mirjeng Hanse, alangli lo publicity. Puthot damthulang, member lo, Vijay Singh Teron, Nilo. Kardom, kardom, ya, kardom. Ilitum along alangliphan sitame choro nai, alangli sitame ne pen aphrang along keklem, alangli sitame me heno keklem kedam along kaike amat kecherok tok lapen bidi suri abang angtin kechepalangno ne pen, mane ilitum aphan keklem kedam along kaike amat nangkeparedun, nangkethandun, alangli Pinchong Rongpi, alangliphan sitame, anu, Madalam.